y chicas de YouTube, el día de hoy estoy en la playa, en la casa de playa, y vean, ahí está Nicolás y Luciana. Vean, saluden a ellos. A la playita. Y acá está Ayami, ¿saben? Hola. Y bueno, ahorita vamos a ir a la fogata. Y pues, sí, como vieron, está grabando. Y vean mi outfit. Un polito, una casaca, un peinado súper random. Y unos jeans, unas zapatillas. Y sí, vamos a estar con Ari también. Y con muchos más, ok, en general. Están todos. Y ahorita vamos a ir a una fogata, como les digo. Así que tal vez les grabé la fogata. Sí. Vean, esta es la piscina súper cool. Díganme si quieren una, o sea, enseñándoles toda la casa. Grabando fuera de cámaras. Vamos acá. Vamos a la playa. Es que la fogata es en la playa. Y ahorita, pues, ¿qué pasó? Ay, ahorita pues vamos a estar yendo. Vamos a ver si están los niños. Ay, y niñas. A mí diciendo, hola, dime, te quiero citar, te voy a ver. Vean, todas las casas son así. O sea, no todas, porque todas las condominios pueden tener una piscina o dos piscinas. Yo tengo dos piscinas, arriba y abajo. Antes yo tenía solo una, pero ya no, pues porque este es otro condominio. ¡Oh! ¡Vean las estrellas! Ay, no, creo que no se ve en la cámara, pero son súper bonitas. Oh my gosh, súper bonito. Ya vamos. Tenemos que caminar un poco mucho. Pero todos miren. Todos están yendo y algunos están en sus casas. Pues porque hoy día es Viernes Santo, el día que Jesús murió. Dios o Jesús, como se diga. Bueno, sí, Dios. Bueno, acá estamos yendo. Bueno. Vamos, es que hay mucha gente. Vámonos. Acá estoy. Acá estoy. Sí. No, que Cori me llame a mi celular. Ay, Dios, escucho eso. Vean, oh, no, sí, acá era. Qué raro. Bueno. Y bueno, ahorita vamos a la playa. Esta bandera roja, pues porque es una tragedia. Pero la quiero captar. Qué hermosa esa casa. Y pues solo les quería grabar eso para documentarles. Pues ya que no hice videos hace mucho tiempo. Porque estuve en clases, tenía exámenes, tenía muchas cosas que hacer, tareas y etcétera. Entonces pues no pude grabar, pero ahora ya que estamos en pues, es feriado, pues porque ahorita estaría haciendo, no sé, una tarea creo, pero estamos acá y pues me gustó mucho. Les voy a hacer segunda parte, ¿ok?
que ahorita vamos a llegar, acomodarnos y bueno. Bueno, chao chicos, espero que les haya gustado. Den like y nos vemos en segunda parte. Bye. Bye.